Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beca beci cúkuriya. Zedún añárar mujahidin báiyain ókkol asé, ítarare Allaye firista diyóre sóolok. Añárar Amirul Muminin Cék Ataullah sábore Allar kuduroti raze sóolok. Héng hoiyóre beggúne dua goríba, ei woktor mazé, fañs wokto nomazor mazé. E kamiyab, incállah, añára kamiyab, incállah. Hámaka ankorib thaimor mazé, baiththá thaimor mazé añára kamiyab óiyum. Toi añárattú mozbut ói táa foredde. Biyaram tiyaram ziín niki asé, híin Allaye zári felibó. Ettór ekkán fozilot cis, añárar nobi ola cis, faiyóre yiánore nakodor gorí di, yiánor mazé Allah naraz ódde hétolla, añárar bútore tora batora biyaram aiyér, zulum háir, mair háir, hoto dhilla goríyóre, Allaye emtán gorér. Iín añárattú báfa foribó. Toi báiyain, yián hono zeén cis no, añára no buzí de añárattú imanor komzuri de tolla. Imanoré fit goró. Nizor imanoré nize fit goró. Ar zonor iman no, nizor iman nize fit goró. Añára gumra ói giyé goi, añárattú jaheliyot aigiyé, gururiyot aigiyé goi, añára kibir tukubburi beci gorí. Fahór beci gorí. Iín félai do. Hé maincór loi Allah naraz. Ze maincé fahór goré, tukubburi goré, manúic iín loi naraz. Toi hétolla báiyain, kibir tukubburi félai do. Sáf ói zogói. Fanit doli zogói. Incállah, añára kamiyab, kamiyab, kamiyab óiyi. Onora no dehódde. Hono Mog Bormaye kessú gorí no faribó. Hono ki gorí no faribó. Allattú manúic óiye, Ruáingar aijja 75 bosór foijjonto zulum hái, genocide háiyóre, aijja eddur ma 2012 lóti toi genocide hái baade añárattún mujahid uiththé de, yiánor mazé cúkuriya goríba de. Yiánor cúkuriya goríba de. Ó báiyain, aijja mujahidor nam ma hodún mar hái zargói. Maredde híin hone, híin hát duara maredde, Allar hókum ar hát de. Híin hone ende maredde no. Tóile mujahid híinore kinilo. Tui beça héçe Arkan Rohingya Salvation mazé foicá nai. Añára 5000 de, 7000 de diri. Héçe de hosta de de na, mujahidore tolob di no fare. Toi héçe hosta de. Hosta híin loi, tui hé duniyai foicá loi híin goittí. Munafik ókkolor buzodde, foicá híin loi oro, foicá lla buli oro asé, hátiyar doijje de híin buzor uwa. Tóile munafik zin asé, híin besakin ói zabi. Besakin óile mottor, itarar monca ki? ARSA re hótom goron. Besakin óile mottor dui din baade tore commander banaiyum, 30,000 tiyar beton diyum, héng hoi fargara faille mottor, tara maitti zuito, mari fele. Toi manúic híba duniyai hárai, ahérat hárai fele. Héndilla beci beci dahá zar de refugee maziya. Te héçe kessú maincé cóhid óiye, fóti óiye bóle, kiyólla cóhid óito? Cóhid óibo de, cóhid ódde hín, añárar amir sáfor de asé, hátor mazé leha asé. Honnúa cóhid ór, honnúa cóhid noór. Zibá amiror hókum no maniyóre, ze honó zagar mazé lorai goittó giyé de óileyo, íba moille cóhid no óibo. Ar hon molore hoite hoite hoibo, dolil dito hoó. Etolla sobse foila mujahidor mazé amiror de asé hókum manon. Yián forozor bútore. Zodi amiror hókum maniyóre guzat hái moijjó, háfe hoñri moijjé, ende mori giyó goi, tuñí cóhid, cóhid. Etolla báiyain, besakinar mazé fori no zaiyó goi, besakinat foille duniyai háiba, ahérat háraiba. Toi Allaye de asé, incállah, añáráre kamiyab goríbo, perecani no óiba, nitto kúcit tákiba de. Cóhid óileyo, cóhidor báiyolla bóliyoró dua húda gorá no foribó tuáñrttú. Híba tuáñr cúfaricor giya mustek boinní de. Zedún mujahid ókkol asé, ítarar izzot goró, ehteram goró, taawun goró, Allah taala añáráre kamiyab goríbo, hítarar ata. Toi eçé hodún fathi mathi foicá moicá ziín niki hoóra, dahait mahait hodún fathi tati hoór, añára boin inge milli falana goijjí, dosana goijjí hen hoór. Iíne goródde ki hoi fare na? Iín baár mulukor dalal tabbe ókkol asé de iíne ekkán rasta lodde. Iín decór hók soiyaiyo no, hé, kessú goróinna no. Koumoré gumra banai, gulam banai, tará baár mulukor mazé besa kina gorí zindigi bór hoón. Torika yián banaibolla saádde. Tóile ehón onora ziíne de asé ettefak óite hoór, ettefak goijjé hoór, ettefak óiye buli hoór. Onora sobse foila age amiror etaat goríbolla kucíc goró. Touba goró. Touba zodi gorí óro, tuáñra zodi mumene muttaki óiyore zodi ham goródde óile, amiror mocuwara loiyóre, ki nam hoó, onora ham goró. Allaye tuáñra zedún guná goijjó, edún Allaye maf gorí di felibo. Baki amiror mocuwara loiyóre, amire zenikka faisala gore, híkka mikka, híkka zaiyóre, onora zodi mukabela gorí farodde óile, cóhidi mora mori feliba. Ar noóile jahannami mora mora foribo. Tuáñra mujahid hoó no za. Kiyólla, aijja eto bosór foijjonto, 8 bosór foijjonto sirif ARSA re hótom goríbolla onora ham goijjó de tolla. Zendilla Mog bagiye hókumot banaito sar, e Ruáingar de asé munafek beiman ókkole hókumot banaibolla Ruáinga ettefak óiye buli hoi, duniyare funaiyóre besa kina goríbolla uggúa sistem banai dibo. Yiánore gom gorí kéyal gora foribó añárattú. Yiánore gom gorí kéyal gora foribó. 24 gónta kéyal gora foribó. Zodi farodde óile kéyal gorí soli farodde óile kamiyab foóñsiba, ar noóile de asé hósara bazar bára dile kensar biyaram dóriyóre hótom gorí felibo. Etolla báiyain, touba zodi gorodde óile duniyair mazé alemi duniyair beggúa, beggúne zane fán touba gorí zodi aiyódde óile, dalal ókkol, tabbe ókkol, ziín niki baáre de asé, Ruáingar nam dóróra, tuáñra zodi touba gorí aiyódde óile, bidukiliyor sáñte, tuáñrare añára maniyum, ar noóile honódin maintam no añára. Honódin maintam no. Kiyá Allar nobiye foijjonto jahiliyator zomanar mazé ziín niki zimmadar ókkol accíl, lidar ókkol accíl, híinore nobuwot fonor fore mana gorí diyé. Híinor adot fitorot no bodolibo, insanor fitorot no bodole. Híin honódin zimmadar boni no faribó, zimmadar mazé híin no loiyó, héen hoi mana gorí di. Te añára Kuran ar hádis mozin solidde óile, añára hítarare keéngorí maniyum? Touba zetóddin gorí no aiyé, etóddin añára mani no fariyum. Allaye añárare beggúnore hedayot douk, buzíyore amol goríbolla toufik douk. Duhar mazé fori, koumore duhar mazé felai, gulam banaibolla kucíc zetará gorér, hítarare añára honódin eittar kessú no gorí, hítarare honó añára kessú lidar no maniyum, koum no hoiyum. Tuáñra koum hoiba saiyó, Ruáinga koum fúta no hoiba ítarare. Kiyólla Bormar mazé tará nationality besi felaiyé, koumiyot bodoli felaiyé. Toi Bormar mazé zodi bodoli felaiyé óile, baáre zikká óibo goi. Decóttu neeli aiyóre, passport loi goi, baár mulukot goi, zikká goríbo goi. Decór bútore, Bormar hókumotor mazé zodi nationality no bodole óile, híba háles Ruáinga. Ziba bodoli felaiyé, íba kiyamotor din Ruáinga boni no faribó. Hókumot ódde Bormar hókumot goríbo. Ruáingare Bormar hókumot ódde hókumot goríbo. Mogor añárar ziyán niki elaka asé, hé, Miu Kren ziyán niki asé, híyan ammá Ruáingar facility ówa foribó. Añára Borma hotá buzá no salaiyum híyan ammá de. Ruáinga hotá salaiyum de. Zodi hókumot goille Ruáinga hotá loiyóre hókumot gora foribó. Hé dur zodi gorí farodde óile nurun ala nur. Híyar baár ódde óile híin ala nai. Mog fonná foróddiya, rifujir mazé beiman ókkol, tuáñra Mogor Mogor loiyóre miliyóre koumoré zulum gorí gorí 75 bosór háiyo. Yá yó Mog fonná foriyóre, maiyafuain morotfuain Mog fonná foriyóre koumoré hótom goríbolla zibá sistem banaiyó, í torika íde félo. Híin zodi torika íne zodde óile, tuáñra Rohingya koumor bútore bútore no óiba. Tuáñra Rohingya koum bútore bana no zaibo. Añárar Miyo Keramor mazé Rohingya hotá baade hono hotá no solibo. Ar hodún elóm loiyóre hodún, ki nam hoó, beiman hodún asé, elóm loiyóre de asé, ar Rohingyar elóm falona, Rohingyar elóm dosona, hé munafik ókkol, tura bout bosór háiyo. Ín torika bodoli félo. Zedin rait faiyóre, hók, añárar hók, añárar fura hók fai baade, ziín niki añárar murubbi ókkol, añárar asatiza ókkol, ziín niki asé, beggúne miliyóre zibá faisala goré, híyan añára mani zaiyum de, híba elóm loiyum de. Tuáñra elóm lodde híne uggúa foijjonto dec loibolla hotá hoódde nái. Uggúa foijjonto, ezzon foijjonto nái de. Beggún dúha, beiman ókkol. Tuáñra ehón elóm loi, felon loi thana-thani no goríba, hono elóm nái añárattú. Zedún elóm asé, beggún fori félaiye Rohingya koume. Rohingya koum elómdar nái de no, bicí asé. Age no accíl de. Yá 20-25 bosóror bútore góror mazé 10 zon tákile no zon elómdar ói giyé. Hétolla báiyain, hétolla manúic gumra ói giyé goi. Cóitan ói giyé goi. Alem, zalem, mastor, guru murcid ói giyé goi. Hána fina hono takid nái. Allaye ziyán mana goijjé, híyan mozin zodi añára soli dóile, ricúotor mazé zodi añára mocgul ói giyé goi dóile, Allaye keéngori bordac goríbo? Hétolla báiyain, añárar musolmanottú háittán kobira guná asé. E kobira guná hín cíkiyóre, zani hínor uore zodi amol gorí faro dóile, fura din mozin soli faro dóile, tuáñra musolman óiba de, añára musolman ói no faribá. Musolman amattú noiya musolman, baijja baijja musolman gorá foribó tuáñrare, munafik ókkolore. Etolla beggún thík ói zogói, 2025-or mazé onorare yián hotá hoóir. Alhamdulillah, muúmikká koum boniyóre toba gorí, koum boniyóre zodi solot dóile, insán boni solot dóile, tuáñrare beggúnore izzot gorim, ehteram gorim. Zodi no solot dóile, thana-thani gorot dóile, tuáñra añára Rohingya koumor bútottu foijjonto bair gorí di felaiyum. Tuáñra añárar koum no. Ete din bout bordac goijjí. Sár mottú ar bordac no gorim. Assalamu alaikum wa rahmatullah.